Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Jubilee Prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen.
Ing magmisa tamo po, Reverendo Padre Elmer D. Magat. Kapamilataning daya mo, O Ginoo, kinabos mo ke iba't king balang lahi at salita, iba't king balang bansa at balayan, gewa mo keng kayarian ng Diyos. King lagyo ning ipa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya ka antimuring, Kalaguran kong kapatid kang Kristo, gaganakan tala po ding kaya katamong kasalanan, manyawad kapatawaran, batang maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ginong Jesus, ika ing talapamilataning bayong kasunduan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginong Jesus, ulining kekang kamatayan, kimtan mo ing pamagligtas karing tao, king miyayaliwarang kasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, ika ing datang pasibayo, ban iligtas ding sabik manenaya king kekang pamagbalik, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tuto pakaluluwa na katamo, patawaran nongan sana ring kasalanan tamo, at idala na katangan king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy pa, kapamilataning daya ning sarili mong anak, timawa mo ring sablang tao, at kinabos mo kami king kamatayan. Isundo mo sana ing obra ning kekang lugod karing puso mi, banking alang patanat apa magmasusi king misteryo ning kekaming kaligtasan, akwaming dasan ing alanganggang biye a ipangakuna. Itinganaduan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambemo at ning banal a Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat, king sulat karing Hebreo. I Kristo, ya talapamilatanan ning bayong kasunduan, baring sablang maus na king Diyos, kamtan daring hanggang kalam apay nga ko na, malyari iti, uling kayang kamatayan, may kapagligtas ka ring tao, king miyayaliwang kasalanan do, kanitang makasakop lapa, king minunang kasunduan. Pablasang iyalinog, i Kristo, king metong abanal alugal, agewa na ning tao, at anino ng mistula ning tunay. Nune, linubya ka rin, king karimbanwamit mo, at ngini atyu arapanin Diyos, at mamilatan para kaya katamo. King matas a saserdote ding udyo, linubyaking kabanal-banalan alugal, balang banwa, at magdalayang daya ring animal. Dapat Kristo, linubya minsan mo, banang idawon ing kayang sarili, at ita mahagyo na. Nung makanya ni inggewana, kasi kailangan ing paulit-ulit siyang mamamate. Manibat pa kanitang melalang ya ing yato. Dapat pepakit siya minsan mo, at para king kapilan paman, ngining malapit nang mapupos ing panahon.
Banang ilako ing kasalanan, king kapamilatan daring pamagsakripisyo na ningkiyang sarili. Ing balang katao, mitakdayang mate, misan mo. At kay ba't nanito, ukumanan ng Diyos. Makanyan mo naman, Kristo, misan niya mo midawon sakripisyo, banang ilako ing kasalanan ding tao. Datang niyang pasibayo, para midawon niyang pasibayo, para king kasalanan, nune, para iligtas na laring sabik, maninaya kaya, king kayang pamagbalik. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalitanan niyeng bayong dalit ing Ginoo, ulining makapagmulala ng depatan. Dalitanan niyeng bayong dalit ing Ginoo, ulining makapagmulala ng depatan. Dalitanan niyeng bayong dalit ing Ginoo, ulining makapagmulala ng depatan. King sarili ng kayupayan at kabanalan, ing tagumpe kayang kimtan. Dalitanan niyeng bayong dalit ing Ginoo, ulining makapagmulala ng depatan. Pisyag ning Ginoo ing kayang tagumpe, ing kayang pamagligtas karing bansa, pepakilala ng tune. Ing pegako na King Israel, nakelingwan, karelamit mo yang lugod, ampon katapatan. Dalitanan niyeng bayong dalit ing Ginoo, ulining makapagmulala ng depatan. Ing tagumpe ning Diyos, ikit ding sablang tao ning yato. Dalit ka king Ginoo, uling masaya ka, o meto yato. Puryanye kambering dalit at kulisak ning tula. Dalitanan niyeng bayong dalit ing Ginoo, ulining makapagmulala ng depatan. Midalit kong kapuryan king Ginoo, manigtigan kong lira, tsupanyoring trompeta at tambuli, at kulisak kong mitmong tula king Ginoo, at ari tamo. Dalitanan niyeng bayong dalit ing Ginoo, ulining makapagmulala ng depatan. Alleluia, alleluia, Hallelujah. Hallelujah. Katutuan o Ginoo, ing amano mo, papagbanalan mo king katutuan. Hallelujah. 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 Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya kaantimurin. Pamamasa king maya pabalita ag pagkang San Marcos. Ligaya kaya ka o Ginoo. Ngara ring eskriba adinatang ibat Jerusalem. Alip naneng Beelzebul apamuntok ding demonyo. Yo ing babye kayo king upayang makapalwal karing demonyo. Uli na nito pepalapitan ng Jesus ding tao at selita nanong mapilan at alimhaga ngana. Makananuneng palwalan satanas isatanas. Nung deng sa sakupana ning metong akayarian, milaban-laban la, eya manatili ing kayarian na ito. Nung deng mitutubale, ela mikakasundu, misalbagyo ing pamilyang ito. Makanyan mo naman, nung mag-alsayo isatanas laban king sarili na,
at milaban-laban la ring sa sakupana, magluwat datang ing kayang kawakasan. Alang malyaring makapanlog king balena ning meto nga taong masikanan, at saka nasamsaman ning kayang pibandyan. Subali mupin nung igapos nepa ing makibali, kay bat kanitane pa mo lubo sa luban at panakawanan ing bale ay ito. Pakatandanan niyo, malyari lang mipatawaran ding tao king sablang kasalanan at kalibakanda king Diyos. Dapat ninumang maglibak king Espiritu Santo alayang kapatawaran. Ing kasalanan apakibataning taong makanyan alang kapupusan. Sinabi ng Jesus iti uling sa sabyanda ring mapilan, alipanane ning marok a Espiritu. Ing mayap ng balita ning kaya katamong kaligtasan. Kapurihan kaya ka, O Kristo. Good morning po, kaya kongan. Malyari lang may patawaran ding tao king miyayaliwarang kasalanan at kalibakan king Diyos. Dapat ing kasalanan laban king Espiritu Santo alayang kapatawaran. All sins will be forgiven, but the sin against the Holy Spirit will never be forgiven. Sano ing kasalanan ay ni makananutamong mikakasala laban king banal ay Espiritu. At naman po yan king gospel a binasa tangeni. Ustong ing gamat ning Diyos yang magobra at ing akakit tamo ing gamat na ning demonyo ya ing magobra may kakasala tamo laban king Espiritu Santo. Nung apansinan niya ing kakatamong dalit apakibat dalitanan niya ing bayong dalit ing ginuuli ning makapagmulala ng depatan. Ing ginu ya ing magobra. Dapat nung ing akakit tamo ing demonyo ya ing makirapat karing miyayaliwang mga palyari king bietamo mikakasala tamo laban king banal ay Espiritu. Yan mo misan nune metong yung panugali ustong ganaganang malilyari king kakatang biye imbes na ing apong ginuya ing akit tamo akakit tamo otherwise aliwaying Diyos yung makirapat mapalyaring dapat ning metong nga tao mapalyaring dapat ning aliwang bage mikakasala tamo laban king banal a Espiritu. Anyapin ing antidote kanini, ing panlaban kanini, yapin ing akit tayasana, ing Diyos magobraya king kekatang biye. Talakad tapo ngeni para king panalangin ding malda ating kekatang pakibat, Ginoo makapakirake sana king alangang gamong sakripisyo. Ginoo makapakirake sana king alang ang gamong sakripisyo. Para kang Papa Francisco, para karing kaya katang obispo at ding sablang pari at relihiyoso, at para karing sablang mi pagkatiwala king karelang pamaningat. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo makapakirake sana king alang ang gamong sakripisyo. Para karing sablang galamening gobyerno at ding sablarang kadamayan.
Mumunarasang balikdan ing laganap ng kayapan ning mabilog a bansa. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo makapakirake kay sana king alanganggamong sakripisyo. Para karing sablang kailangan maglakbe, kapamilatan ning danuman, angin o mamala. Parati lasa ng magmanehong mismong kayangatan, banmi ka masayang pamaglakbe, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo makapakirake kay sana king alanganggamong sakripisyo. Para kaya katangang makatipon kaniting banal ang kapulungan. Dagol sa at munlag, inki katang kasalpantayanan, at inki katang kasuywan king Diyos, at karing kaparatang tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo makapakirake kay sana king alanganggamong sakripisyo. Ngini, aduan tamo po in sarili tang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo makapakirake kay sana king alanganggamong sakripisyo. O Ginoo, ikatula mo sana ring kayadwananing manigapumong balayan. Ipakit mo ke kami ing dapat ning kekang pakalulu. Uling alaking agawa nanuman, king sarili ming meritu. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban, uli ning kekang kaya pantinggap miya iting tinape adarawon mi keka. Tinapeng ibat king gabon at pipagalaning tao, ban para ke kami magawang tinape ning biye. Ipuri ang Diyos kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap miya iting alak adarawon mi keka. Alak kay bat karing ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Ipuri ang Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandating kay katamong daon, matanggapla, arapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan sana ning Ginoo iting daon karenggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamong kasaplala ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan me iting sakripisyo ning kekang balayan. Papagbanala na kesana at ipagdalang kaligtasan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya ke kayo. At kaya ka timurin. Iyat na yula ding pusuyo. Makayat na no King Ginoo. Pasalamatan tayo, ing ginawa Diyos tamu. Di karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalanganggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Hesu Kristong Ginumi. Yo, ing kekang amano, aking kapamilatana, lelangan me ing yatu. Yo, ing talapangabos at inubod mo ban ikabos na kami,
inyasat kapamilataning banal a Espiritu, mi katawan niyang tao at mi bayit king Birhen Maria. Ti parana ing banal mong kaburyan, ban italakad ni ing metong a banal a balayan para keka. Inagpano ring gamat na king krus, ban sintangana ing kamatayan, at ibulalag na ing pamanyubling miye. Ulinita kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya ngaming ang magkanta. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos mayo pa, ya, Bit mo yaing banwa, ating labwat, ingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan ying daratang, king lagyu, ning Ginoo, nuan ying daratang, king lagyu, ning Ginoo, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan ying daratang, king lagyu, ning Ginoo, nuan ying daratang, king lagyu, ning Ginoo. Tunay ka pinbanaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana. Retingayan king Espiritu mo. Ban para kay kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuwane ing tenape at pepasalamat siya keka. Pirasune, binyene ka rin kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti yaing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinuwaning kalis, pasabayang pepasalamat keka. Binyenay iti karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan. Amibubu para kay kayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran laring kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, potang kakanan miya iting tinape, potang miminom kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasya, ang ganap, king datang ka, king kekang ligaya. inyang eni gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi yakeka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, king ikamingan sanang misulusulu king katawan at dayang Kristo,
tipuna na kami anting metong ning banal a Espiritu. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilog gayato. Ban mi ganap ya king lugod kambe ng Francisco ing papami, di Florentino at Pasiano ring obispumi, ring parimi Inalasco, John Paul, Mark Anthony, amponding sablang sa saup king parokyami. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepay nawan at maninayang subling miye, at ding sablang mayang unagbiye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alangangga. Ban kaya benang Maria ing Birhenin duning Diyos, kaya benang San Jose, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panawon, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutuka gumning banal ay Espiritu, pupuryan dakat parangalan manggaman kingalangangga. Amen. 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 Ing banal ay Espiritu ya ing tatayid kaya katamu ban manalangin at maus ipa king Diyos. Manalangin tangeni king malugudtang ipa. Ipa mi at banwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, kaya tisulip ante banwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kay kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kay kami ing salami keka, anti ing pamamatawad mi karing mi kasala kay kami. Mangay mo kay paisaul king tukso, nunay ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupan ing kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayaryan at ing kayo payan ang poning ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Hesu Kristo sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan yang babye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan ding kaya kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, pamayapan me ampon bilugan ag pangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman kingalangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kaya kayungan. At kaya kaante mo rin. Bakit tamo po ngeni misasan metong tamo king kapayapan? Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yatu, ibiya mo kaya kami ing kapayapan. Nyaing kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yatu, mapalad tamo ngang mayawos kingapuna ning kordero. Ginoo yak matampang tanggap kaya ka, dapat iagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ako ing suluning yato nga na ning Ginoo, ing tutuki ka na ako, may kasuluyang babiye-biye.
Manalangin tamo. O Diyos, ipanglubos mayupaya, pasulungan na sana ing lugod mi, ning bayong biye ipagkalub mo, at papanatilya na kami king tula ning kekang kayarian. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya kay kayo. At kaya ka timurin. Ito kuya puring buntukyo para king masusing bendisyon. O Diyos ay pami, ika ing makirapat king sablang malilyari king biyemi. Pagkaluban mo kay sanang banal a paruminggo, bendisyonan mo langan ding balang metong kay kamingeni, banakit miya ing kay kang gamat, magobra at kikimot king kay kaming biye. Bendisyonan mula ring hanggang mag-birthday ngeni, ding mag-anniversary, at lalo na ring masakit ming kapatad, pakayapan mo no sanang agad-agad. Itinganaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupaya at tingke kayong pamilya, ing Ipa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umetana king kapayapan. Salamat. Salamat king Diyos.